Bible together, His Word that will last forever. We grow together as a family, worship the God of eternity. Go kids, yeah, go kids, yeah, go kids AGI. Go kids, yeah, go kids, yeah, go kids AGI. Praises to Jesus we sing, learn to serve Him as our King. His word we aim to obey, living for Him every day. Go kids, yeah, go kids, yeah, go kids AGI. Go kids, yeah, go kids, yeah, go kids AGI. Go kids, yeah, go kids, yeah, go kids AGI. Go kids, yeah, go kids, yeah, go kids AGI. Go kids! Behold, what manner of love the Father has given unto us. Behold, what manner of love the Father has given unto us, that we should be called the sons of God. That we should be called the sons of God. Behold, what manner of love the Father has given unto us. Behold, what manner of love the Father has given unto us. Behold, what manner of love the Father has given unto us. Behold, what manner of love the Father has given unto us. Behold, what manner of love the Father has given unto us. Behold, what manner of love the Father has given unto us, that we should be called the sons of God. That we should be called the sons of God. Amo dya ang istorya halin sa Biblia, nahanungod sa mangunguma nga nagsab-og kang mga liso sa taramnan. Si Jesus nagsugid kang istorya nahanungod sa mangunguma nga nagsab-og kang liso sa taramnan. Gusto na nga ang mga liso magtubo kang mayad para nga makapatubas tana kang hanggud nga patubas. Ang iban nga mga liso nagtupa sa dalan, kag nagakadunot kon matapakan kang mga nagaagi. Ang liso nga ran waay nagtubo. Ang iban nga mga liso nagtupa sa manami nga lupa, pero nag-abot ang mga pispis kag ginkaun nanda. Ang liso nga ran waay man nagtubo. Ang iban nga mga liso nagtupa sa mga bato kag nag-umpisa nga magtubo. Pero ang mga liso napatay hay tama ka init kag mara ang bato. Ang iban nga mga liso nagtupa sa tunga kang mga hilamon. Ang mga hilamon nagtubo mas hanggud pa sa mga bag-o lang nga gintanum kag waay tanda dun ti lugar nga matubuan pa. Pero ang iban nga mga liso nagtupa sa manami nga lupa kag nagtubo kag naghanggud kag mapag-un nga mga tanum. Ang mga tanum may bag-o nga mga liso para sa mga mangunguma nga maani. Ang pulong kang Dios pareho man kang mga liso nga nagatubo sa atun nga tagipusoon. Gusto mo bala ang pulong kang Dios nga magtubo sa tagipusoon mo? Gusto mo man bala nga isugid sa tanan ang nahanungod kay Jesus? Mga bata, may pamangkot ako kaninyo. Gintudloan ayhan kamo ni nanay kag ni tatay nyo nga indi magpati kananda? Gintudloan ayhan nanda kamo nga magbutig? Gintudloan ayhan kamo ni nanay kag ni tatay mo nga awayan ang mga bugto mo? Gintudloan ayhan nanda kamo nga maghimo kang mga maraw-ay nga mga butang? Ano sa pamatyagan mo insaw nga ginahimo mo ang mga butang nga dya? Sakto ran, hay ginbata ikaw nga makasasala. Tanan nga tawo ginbata nga makasasala. Kag ang Biblia nagkuon kanatun nga waay ti bisan sin-o nga mayad sa mga mata kang Dios. Gakabagay kita nga magpaimpyerno sa mga indi manami ta nga ginahimo. Pero ginpakita kang Dios ang ana nga hanggud nga pagpalangga kanatun, paagi sa pagpadara kay Jesu-Cristo nga mapatay para kanatun samtang kita isa ka makasasala. Si Jesu-Cristo napatay para baydan ang atun nga mga sala. Ambot hambalun nga ang tanan nga mga sala kag indi manami nga mga butang nga nahimo ta, mapatawad run tulad ni Jesu-Cristo. Kang nabanhaw si Jesu-Cristo halin sa kamatayun, pagkatapos kang tatlo kang adlaw, nagpamatuod lang dya nga isa tana ka makagagahum nga Dios nga makapasaylo kang mga sala. Si Jesus nagkuon, "Ako ang dalan, ang matuod, kag ang kabuhi. Waay ti bisan sin-o nga makaagto sa Amay kung indi paagi kanakun." Si Jesus lang gid ang gaisahanun nga dalan paagto sa Dios. Si Jesus lang gid ang gaisahanun nga makapasaylo kang atun nga mga sala. Gusto mo bala nga pasayluhon ang tanan mo nga mga sala? Parapit ikaw kay Jesus, tulad run ang tion mga bata. Sa tanan nga nagapati kag nagbaton kay Jesus, gintaw-an na kang kahigayunan nga mangin bata kang Dios. Pwede mo mahambal ang simple nga pangamuyo nga dya. Jesus, ginaako ko nga ako isa ka makasasala. Salamat sa pagpakamatay sa krus para sa akun nga mga sala. Gapati ako kanimo kag ginabaton ta ikaw sa akun nga kabuhi. Palihog luwasa ako. Amen. Kamaan kamo, mga bata, si Jesus nakita na gid ang imo nga tagipusuon kung matuod-tuod bala ikaw nga nagpangamuyo kang simple nga pangamuyo nga dya sa imo nga tagipusuon. Gani, tulad, isa run ikaw kang bata kang Dios. Promesa na dya. Sa ano ayhan kanami nga maging kabahin kang panimalay kang Dios?